Rueda di prensa hoy tardi ku Minister di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar, señora Ruthmilda Larmonie-Cecilia. Minister. Bon tardi, danki pa ta presente. Mi a bin e rueda di prensa awe paso tin diferente trayekto ku nos a bin ta kana den e ministerio di SOAW. Un di e trayektonan ku ultimo dianan ta den hopi den notisia ta e roadshow ku nos a kuminsá kuné riba e lei di bion. Manera boso tur sa e lei di bion ta para pa duna mas tantu trabou ku ta posibel na nos hóbennan den nos komunidat. Anto nos a bin ta duna informashon riba esei masalmente. E otro banda nos tin e proyekto ku nos a bin ta prepará kual ta nos proyekto di mil hóbennan trabou. Esei tambe ta un proyekto ku nos a yega den un fase kaminda ya nos a sinta ku e dunadónan di trabou i nos a kuminsá prepará pa e kursonan kuminsá ranka sali. Di otro banda, nos ta trahando tambe riba nos lei di duna pèrmit na dunadónan di trabou pa empleá stranhero. Na mes momento ku nos a kuminsá ku implementashon di nos lei di bion, Nos a kuminsá tambe enforsá e artikel sinku let sinku c di e ordenansa aki. Dus kaminda promé ku un dunadó di trabou por apliká pa un petishon pa empleá un stranhero, e tin ku pasa via di e ministerio kaminda e tin ku entregá su vakatura, pon'é tambe den medionan di komunikashon. Anto sinku siman esaki e tin ku hasié sinku siman promé ku e por entregá su petishon. Dus esei nos ta trata na kombiná e trayektonan huntu pa asina nos por tòg ku e tiki kuponan di trabou ku nos tin generá mas tantu posishon habrí pa nos hóbennan i nos trahadónan ku ta disponibel na Kòrsou. Dus mi no kier a bai fulamente den detayes, mi ta duna bosnan e oportunidat por ta tin pregunta dirigí riba un di e tres aspektonan aki. Danki pa introdukshon minister. Nos ta bai ori pa e rondje di pregunta. Prome pregunta. E parti di lei di bion ta duna mas hoben trabou. Kon ta para ku e kontrol no solamente di e hoben ku bai hasi e trabou, e guia necesario pa e guia, pero tambe di otro banda e control pa wak si e trabou trabou ta cumpli correctamente cu loke mester sucede. Sí, na momento un di e aspectonan hopi importante den e trayecto di Ley Bion ta e parti di control. Dus nos ta bezig ta enforsa e departamento di control pa asina nos sali haci control no solamente riba e hobennan cu haña trabou via di nos ley di bion, pero tambe riba nos leynan di labor en general. Nos di nos di e banda aki nos ta bezig ta enforsa e ministerio, dus ta bay sa ta bay mira mucho mas moveshon di parti di e ministerio pa loke ta trata control y control den tur e aspectonan general. Kisas señora por amplia un tiki mas ora papia di control, kiko señora ta comprende bou di control riba e tanto e hobennan? Ok, si e control riba e hobennan ta pa na momento cu un dunador di trabou emplea un hoben den cuadro di e ley di bion, ta pa nos tene cuenta cu uno e ta cumpli cu e criterianan cu e ley ta specifica. Dus na prome lugar nos mester controla wak si en realidad ta trata di un cupo di trabou nobo. Nos tin cu controla tambe wak cu no a manda un otro entrador cas anto asina emplea un hoben. Dus esey ta un par di control cu nos tin cu tira. Tambe nos lo tin cu wak cu e control di e parti di e primanan si el a geven aan e primanan cu nan ta realmente pa un hoben cu a wordo subi riba e trayecto. Dus esey ta algun ehempel di controlnan cu tin cu tira den cuadro di e ley di bion. Siguiente pregunta. Bo ta di, E lei di bion no ta kua ta e instansia ku ta bai enkargá ku kontrol i di ki forma e trabounan ei ta bai ta pa bo tin un bista eksaktamente kiko ta logra si òf no? Bon, e parti di kontrol general lo tuma lugá dor di e Ministerio di SOAW mes i na momento ku un dunadó di trabou risibí un deklarashon ku e ta bezig ta empleá un hóben via di e lei di bion, e tin ku hasi entrega di esei na tantu na SVB. E tin ku entreg'é tambe na ontvanger pa loke ta trata e parti di loonbelasting. Anto yori vanuit de ministerie ora nos tuma nota ku e hóben aki ta riba e trayekto di Lei di Bion, nos konhuntamente internamente ku e organisashonnan aki tin ku wak ku e kòntròl ta tuma lugá i wak si e dunadó di trabou a kumpli ku entregamentu di un kopia di su deklarashon. Tin bista eksakto kuantu sènt, kuantu sènt ta bai gana òf kuantu sènt ta bai gana òf kiko eksaktamente ku e lo bai nifiká na kantidat di hóbennan ku lo bini na trabou? Tin un kálkulo di esei mas o ménos? Sí, ta un bon pregunta. E kálkulo ei bo no tine, bo no tin un bista riba dje pasobra ta na momento ku e hóben wòrdu pone riba e trayekto, depende kuantu hóben wòrdu pone riba e trayekto, bo tin un bista ta di kuantu kantidat di sèn nos ta papia. Pasobra promé ku e hóben wòrdu pone, manera mi a indiká, nos ta hasi e kòntròl vooraf pa chèk wak si ta trata realmente di un hóben ku ta kai bou e lei di bion. Ta p'esei e kálkulo ei delantá ta bira un poko difísil, pasobra si e empleado a empleá e hóben, anto el a kibra e kòntrakt di trabou promé ku seis luna, e no ta risibí e eksonerashon. Dus si bo tene kuenta ku e bedrag ku bo ta bai invertí, anto despues blijk ku e no ta bini na remarke, tòg e kandidat di fondonan ei e no lo no risibí nan komo eksonerashon. Siguiente pregunta. Danki, si. Papiando di kita hoben pa tuma otro hoben, no ta tin dos persona hasi e siguiente remarke. E hoben tin un kontrakt, prome ke lei di bion e hoben tin un kontrakt ta kanando di seis luna, e kontrakt ta kaba. E ta disidí ku e no ta sigui ku e hoben ei mas i e ta tuma esunnan ku ta ku ta ku awor aki e lei di bion ta konta p'e. Pero atrobe e ta keda hasi uso di e mesun sistema ei. Ta kiko por hasi den e kaso ei pa evita e parti ei? Sí, for di na momento ku tabata tin un persona riba e funshon ei, ya nos no ta papia di kupo di trabou nobo. Esei ta hopi importante pa ora nos ta definí un kupo di trabou nobo. Dus for di na momento ku tabata tin un hende empleá riba e kupo di trabou ei, ya nos no por ta papiando di un kupo di trabou nobo. Esei ta nifiká ta un kupo di trabou eksistente ku bo ta tin den bo organisashon, anto ku e persona ku tabata riba dje pa un òf otro motibu bo a terminá e relashon di kontrato. Dus mester ta trata di un kupo di trabou kompletamente nobo. Dus esei ta e e kon nos ta yama e ki den e lei di bion. Mester ta trata di un kupo di trabou kompletamente nobo. Mi sa ku e ta komprendibel. No kompleto, e nobo ei por por por. Si, ki mi ke men ku nobo? Ke men di den bo organisashon bo ta tin, laga nos tuma, bo ta tin diesinku kupo di trabou den bo empresa. Bo ta tin diesinku hende ta traha pa bo. Na momento ku bo ke pone un hoben riba lei di bion bo tin ku krea un kupo di trabou nobo. E mester bira e di dieseis kupo di trabou den bo organisashon. Esei ta nifiká bo mester ta amplia bo kuponan di trabou den bo empresa pa bo por hasi uso di e lei di bion. Bon tardi, señora. Siguiente pregunta. Sí. Señora, e lei di bion ta un lei ku pa años kaba e tabata riba mesa i awor el a keda implementá. E ta konsentrá riba sierto gremio, sierto grupo so den nos komunidat. Kuantu aña ta bai dura pa sòru pa esunnan ku ta riba trinta aña por haña un trabou o ku tin un proyekto pa nan? Kuantu tempu lo bai dura tambe pa e penshonadonan ku na momento ku nan ba fo'i trabou i komunidat tin mester di nan pa nan por haña un struktura manera mester ta pa nan por sigui traha? Pues e otro gruponan ku falta trabou o falta atenshon den nos komunidat, ki dia ta bai atende ku nan? Bon, na e momentonan aki nos e lei di bion manera bo a indiká ta un lei ku ta tòg tin basta ta un konsepto di lei ku ta tin basta aña den lachi. Na e momentonan aki nos tin e e problematika di hóbennan desempleá na Kòrsou. Nos tin un sifra basta astronómiko ku ta 37.2%. Esei ta hopi haltu. Nos tabata e grupo ku nos a kuminsá target awor aki. Di otro banda, nos tin e gruponan tambe di personanan di riba 30 aña di edat ku tambe tin mester di trabou. Mi ta kere e mihó manera pa nos handle e henter e asuntu aki ta ku nos ekonomia tin ku kuminsá move. Nos mester tin konstrukshonnan nobo, nos mester tin kompanianan nobo pa asina krea mas kupo di trabou. Pa loke ta trata nos penshonadonan, mi no sa ku nos mester tin un sistema òf un struktura ku na momento ku bo ta penshonado nos ta garantisá bo un trabou. Nos mester bai asina leu di bin ku un penshun general, ku na momento ku un persona ba ku penshun e por tin e posibilidat di por gosa di su añanan di penshun. Anto no nesesariamente ku manera ku e ba ku penshun e tin ku bole buska un trabou pasobra el a traha hopi aña pero e no tin nada pa kai ariba. Dus mi ta kere ta diferente problematica ku nos lo tin ku ban wak nan integralmente kon nos por traha riba nan. Pero mi ta kere nos penshonadonan si, enton esei tambe ta un di otro proyektonan ku nos tin riba mesa pa traha riba dje kual ta e penshun general. Otro un pregunta señora, algun siman pasá ta tin un hoben di diesnuebe aña ku a muri ku bolita den su stoma na Seos, na Poli. Boso tin atenshon pa esaki pasobra ta algu grave ku un mucha di diesnuebe aña ku mester ta na skol ta muri ku bolita den stoma i tur kos ta bisto ku ta pa motibu ku e tin mester sèn, si no le no a bai riska. To kuantu mas tin ku ta hasié? Mi ta kuminsá na kontestá bo na promé instante generalmente. Mi no sa tur bia si ta asuntu ku ta tin nesesidat di sèn. Hopi bia nesesidat di sèn tin bia nos tin ku mi no sa ke ta zwart-wit ku ta e parti sosial ke ta tin mester ku ta p'esei e ta transportá bolita. Di e ministerio nos a bini ta trahando hopi duru ku e grupo di nos komunidat ku tin problemanan sosial. Nos tin diferente proyekto ta kanando. Nos tin diferente proyekto kaminda nos ta stimulá nos hóbennan. Si mi ke bai bèk even riba nos hóbennan, nos ta stimulá nos hóbennan pa nan por haña un trabou. Nos ta prepará nan, nos ta guia nan riba e e boka di trabou. Pero di otro un banda nos tin un problema sosial tòg basta grandi. Anto mi ta kere nos tin ku ban Ataká e problemanan sosial pa asina nos por deal ku mas problema ku nos ta haña nos kuné tur dia. E ta kuminsá unu na nos edukashon, nos manera di eduká nos yunan, nos manera di eduká nos komunidat. Di otro un banda, nos komo gobièrnu tin un responsabilidat, foral e ministerio ku ami ta dirigí, nos tin un responsabilidat pa zòrg ku na momentu ku nos tin nos hendenan ta traha, nan kai bou di nos leinan laboral, nan tin e e haña chèns di traha trabounan desente i tambe ku nan ta protehá. Pero awor aki nos a bini. Ta formando esunnan ku ta formando nos hóbennan pa traha. Nos ta formando no solamente hóben, nos ta formando nos hendenan pa traha. Nos ta bezig ta invertí den e área ei i mi ta kere ku konhuntamente nos mester ban sinta huntu pa wak tur e problemanan ku tin na Kòrsou, ku ta kai bou di diferente ministerio i pa nos bini ku un aanpak dirigí pa nos por ataká e problema di diferente banda. Dus mi ta kere ta algu ku e ministerio di SOAW so riba su so lo por hasié, pero e mester bira un e mester bira un trabou di nos tur konhunto. Danki. Nos tin mas pregunta? Si, siguiente pregunta. Señora, mi mi ke bin bek riba e parti control. Ta bai reforsa e departamento riba esaki. Kuantu hende ora aktualmente ta disponibel pa hasi e kontrol? Kuantu mester bira i ki dia ta e plan pa nan ta riba e nivel ei? Sí, nos a bini ta sinta huntu ku e ministerio huntu via di un samenwerkingsovereenkomst huntu ku Gemeente Amsterdam, nos a bini ta traha riba un inspectie-unit. Anto awor aki nos a yega den e fase ku e voortraject ta kla, anto nos tin ku ban kuminsá buska persona pa hasi e parti di kòntròl. Mi ta kere loke ku nos tin awor aki den kas no ta sufisiente. Apenas nos tin tres, kuater inspektor di labor. Si mi ta papia di labor. Anto pa e parti di veiligheid nos tin un kuater pa sinku. E no ta sufisiente. Dus loke ku ta bai bin riba mesa ora ki ta un petishon pa nos ban kuminsá buska, pa nos por kuminsá buska hende pa e parti di inspekshon. No solamente inspekshon riba e parti di labor, nos tin ku kuminsá inspektá riba tambe e parti di seguridat, nos tin ku inspektá tambe e parti di e sosiale, e parti sosial di nos ministerio. Pasobra nos ta bin ta duna ònderstand, nos ta bin ta duna diferente yudansa, pero bo tin ku wak si nan ta wòrdu duná konforme regla i ta e ta yega kaminda nan tin ku yega. Dus den momentonan aki nos ta sinta, ya kaba mi tin tur dokumento prepará pa mi bai Konseho di Minister kuné, kaminda nos ta ban kuminsá saka vakatura pa nos por kuminsá buska inspek kono se yama inspekshonnan di labor òf whatever. Pero Rey no sa precies cuanto hende a la largo mester haci e trabou ei? Bo, mi ta kere si nos tin 30 persona nos lo por cuminsa haci e trabounan di parti di nos ministerio. Awor aki mi ta mek riba esey. Si mi wak e cos un rato foi e punto di bista di un doño di trabou. Un doño di trabou ke haci uso di e ley di bion ke tuma un hende den servicio, un hoben. Den kuantu tempu lasma e ta haña un kontesta? Bon, no, na momento ku e doño di trabou ke un hóben pa kai bou di lei di bion, e hóben ta bai serka dje, hopi bia nos ta intermediá, dus nos ta sinta bei e eerste gesprek. Si e duna di trabou bisa oke mi ke duna e hóben aki un kontrato di trabou, anto e ta kumpli ku e eksigensianan ku e kontrakt di trabou mester ta minimal seis luna, mester ta trata di un kupo di trabou nobo, e ta risibí e deklarashon, anto ku esei e ta kuminsá bai Ontvanger i e ta kuminsá bai SVB. I na momento ku tur eseinan ta kla e por kuminsá apliká mesora pa e hóben por kuminsá traha mesora den su empresa. Es ta un kos ku ta sosodé, no tin retraso den dje, pasobra e hóben ta risibí su deklarashon na mes momento. Dus, na modo di papia, awe ta pasa SVB, Ontvanger i mañan e por kuminsá. E por kuminsá traha, si. Siguiente pregunta. Bon tardi, señora minister. Mi kier a puntra algo eigenlijk di un tiki off topic. Kon ta para ku e situashon ku SG ku awor aki ta na kas? Ta bèrdat ku e onderzoek ta kla kaba? Bon, n'e momentonan aki e onderzoek ta den su fase final. Na momento ku e onderzoek ta kla, anto yori e desishon lo kai a respekto di e kaso aki. Señora Minister, ta berdad cu un otro hende a wordo apunta den e funcion ey caba? Bon, na momento, gobierno tin un sistema na momento cu tin un persona riba un puesto, bo no por nombra otro hende te na momento cu e puesto ta vacante. Dus e señora ta tin ta sinta riba e puesto, dus na e momentonan aki no por nombra ningun persona riba un puesto cu tin un hende sinta na dje. Loke sí ta sosodé ta den práktika ku na momentu ku un persona no t'ei bo por apuntá un otro persona pa hasi e trabounan tijdelijk. I esei ta un maneho ku ta tur kaminda e ta konosí i trabounan tin ku sigui i tijdelijk tin un persona ku ta sigui hasi e trabounan. Señora Minister por bisa ken e persona ei ta? Mi no ta kere ta relevante pa bisa ken e persona ta paso den den kalke ministerio Bo tin na momento ku bo tin bo bo proseduranan in place, na momento ku minister no t'ei ken ta vervang minister, na momento ku kada persona t'ei ken ta vervang e, dus ta nos rooster interno nos ta bezig ta volg, dus mi ta kere ta nesesario tin ku benta nomber di empleado. Danki. Mi tin un pregunta mas. Oké. Oh. Minister, ta bèrdat ku ministerio no por keda na e Pietermaai Na unda e ta keda awor e mester move e ministerio kompleto? Bo mi ta kere e manera ku meneer a hasi e pregunta ku si ta bèrdat ku e ministerio no por keda. No. Kada ministerio, kada na momento ku bo tin bo ta sinta den kalke edifisio òf bo tin kalke kontrato tin un fecha di vensementu. Anto e kontrato e fecha di vensementu ku kaminda nos ta sinta a yega. Anto esei ta nifiká ku nos ta sali na momentu ku e fecha su e fecha final di kontrakt yega, nos ta sali for di edifisio. E señora sa na unda e ministerio ta bai òf no? Si, nos ta bai Abnagebouw. Siguiente pregunta. Señora, tin un diskushon eterno ku hóbennan ta gusta tra òf nan no ta gusta tra. E ministerio di señora ta hasi un investigashon riba esaki pa sa ta kue ku aki ta sinta den otro pa kaba ku e kos aki di un manera òf otro? Si, ta p'esei mi a kuminsá bisa na kuminsamentu e problema di hóben tin diferente aspekto na dje. Nos ta risibí keho di diferente dunadónan di trabou ku nos hóbennan no ta gusta traha pasobra i mi no ke par'é na hóbennan so no pasobra e étika di trabou nos tin ku ban traha riba dje. Ta p'esei nos aparte di nos étika nos komportashonnan nos manera di komuniká ku otro ta hopi defisiente. Esei ta trese kuné ku hopi biaha di parti di nos ministerio nos ta hasiendo lo máksimo, nos ta forma e hóbennan aki, nos ta forma nan i nos ta pone nan na trabou. Pero nos ta tuma nota ku nan no ta keda na trabou. Anto na momento ku bo bai feedback ku e dunadó di trabou e ta indiká pasobra e hóben su komportashon ta pone ku e no ta keda na trabou. Ta p'esei nos a kambia e sistema di di. Den e kuadro di e trayekto ku nos tin di 1000 hóben na trabou, nos ta pone job coach ariba, anto nos ta bai pone e parti sosial tambe ku ta bai ondersteun pa tene e hóben riba e trayekto. Ta p'esei mi a bin ta bisa ku no ta un algu ku e ministerio di SOW so tin ku tene kuenta kuné. Esaki ta un problema general di nos komunidat. Pasobra no ta hóben so na manera di komportashon na boka di trabou ta ta robes, pero nos hóbennan ta solamente un refleho di nos komunidat. Nos tin ku ban traha riba e manera ku nos a bini ta atendé un pa ku otro. Anto e ta reflehá na trabou, pero aparte di trabou e ta reflehá tur kaminda ku bo bai den e komunidat. Dus e problema. Maske ku e te, nos tin ku sigui hasi esfuerso di nos banda pa tòg pone nos hóbennan na trabou. Un ratu bèk na e dunadó di trabou. Mi ke duna e hóben un trabou. Mi tin ku bai via di e ministerio, via dje banko di vakatura òf mi por tum'é numa bai hasi mi trámite? Kon e ta tuma lugá presis? Sí, bo por, bo tin, si bo ke hasi uso di e lei di bion, bo tin ku hasi uso di e hóbennan ku ta inskribí den nos banko di vakatura. Dikon? Paso un di e kriterianan pa e hóben kai bou di e lei di bion ta e mester tin un aña sin trabou inskribí den nos banko di vakatura. Dus si ta trata un hóben ku bo ke empleá via di e lei di bion e mester e mester bai via di nos banko di vakatura. Pero si ta un hóben ku bo ke empleá gewoon sin kai bou di lei di bion por sosodé no via di nos ministerio. Pero e hóbennan tin e informashon ei tambe pa nan sa ku pa nan bai inskribí? Sí, den tur e e kampaña di informashon nos a bin ta strès i nos a sinta ku diferente hóben, nos a strès riba nan pa bai inskribí nan mes. Pa si bo no ta inskribí ainda bo termo no por kuminsá konta i nos tin un gran kantidat ku ta inskribí kaba ku ta kumpli ku e kriterianan di un aña sin trabou. Sin mas pregunta. Señora Minister, e Situashon ku bo tin ku guia e hóbennan awor aki ku trabou. Nos ta tin Sociale Vormingsplicht, un proyekto hopi grandi. Eigenlijk esaki ta bisa ku Sociale Vormingsplicht no a funshoná òf no a funshoná sufisiente? Loke ku ami por kontestá riba esei ta ku nos a bin ta tuma nota ku loke ku nos hóbennan ta hañando na na e edu parti di edukashon na momento ku nan terminá e no ta match ku merkado laboral. Dus si nos por bisa ku Sociale Vormingsplicht no a resultá, loke ku ami por indiká ta ku e loke ku nan tin no ta match ku e merkado laboral. Dus nos tin ku ban pone nos manera di enseñansa pa e por match ku e merkado laboral. Ta p'esei mi ta kere por ta ta bon pa nos kambia e manera ku nos a bin ta prepará nos hóbennan. Por ta ta bon pa nos ban prepará nos hóbennan dirigí den e empresa ku nan tin ku bai traha, pa asina nan por haña tantu e étika di trabou dirigí, nan por haña e konosementu i tambe nan por haña e guia nesesario i e garantia di trabou despues. Sí, señora, bo tin mas o ménos shete pa ocho luna. ku bo ta den funshon di minister i bo ta un siudadano privilegiá ku a haña oportunidat pa sirbi e pueblo aki komo minister. Mi pregunta ta kiko bo mes a pensa kiko ta e tereno òf área ku bo ta bai traha riba dje i ku bo bisa esaki bo ta konsiderá komo enkargo spesial awor ku bo tin shete luna den e funshon aki? Sí, pa 2000, manera bisa bon, mi tin shete luna den e funshon di minister. Pa 2015 e vishon ku mi a pone ta kuater área ku mi kier a traha riba dje spesífikamente. Un di nan ta e desempleo bou di hóben, e di dos ta personanan ku desabilidat, e di tres punto di maneho tabata ta nos grandinan. Anto e di kuater punto di maneho tabata ta pa nos ban traha riba reskatá e ministerio di SOW. Esei ta internamente. Dikon? I si bo mira riba kada un di e puntonan aki ya nos a kuminsá definí kiko nos ta hasi. Pa loke ta trata e parti di di hóbennan sin trabou, desempleo bou di hubentut, Ta p'esei nos a kuminsá ku e instrumento di Lei di Bion. Banda di esei nos tin e proyekto di Mil Hóben na Trabou. Nos tin diferente werkleertrayektonan tambe ku nos a bin ta hiba pa asina nos por wak kon nos por nos por prepará mas tantu hóben ku ta posibel. Pa loke ta trata e área di personanan ku desabilidat nos a bin ta tuma nota. Nan ta kedando part atras for di nos komunidat. Nan tambe tin ku tin e posibilidat di por haña un trabou. Nan tambe mester ta visibel den nos komunidat. Dus mi ta sintando huntu ku e e organisashonnan ku ta representá nan pa nos wak kon nos ta kana pa nos por yega kaminda nan ta bira visibel den komunidat. Pa loke ta trata nos grandinan a tuma nota ku nos tin diferente e manera ku nos ta trata nos grandinan tòg tur manera ku mi ta bisa no ta e rèspèt ku nan tin mester den nan último fase di nan bida. Anto nos tin hopi grandi ku nos ta pone den kasnan di grandi anto nos ta lubidá nan. Kasnan di grandinan ta komo ta bisa nan no ta up to date. Anto yo nos a kuminsá ku e trayekto ku nos ta ban drecha kas di grandinan. Esei nos tin un proyekto sosial ku ya kaba nos ta asina leu ku nos a kuminsá ku e destaho públiko. Einan nos ta bai drecha nos kas di grandinan i konstruí un kas di grandi na banda abou. Paso ami ta di opinion ku nos mester ban trata pa nos grandinan keda mas tantu ku ta posibel den nan ambiente di kas. Dus nos tin ku ban traha riba e mantelzorg. Dus ta p'esei e grandinan pa mi tabata un prioridat ku mi kier a traha riba dje. I e di kuater punto ta e ministerio di SOW. Mi ta kere e komunidat di Kòrsou no por funshoná sin e ministerio aki. M'a bin ta bisa e ministerio aki ta un ministerio masha bunita mes i e tin ku hasi e trabou ku komunidat ta ferwagt di dje. Einana nos ta. Atendé ku tur loke ta trata e parti di hende. I nos tin asina tantu problema interno ku yora nos no ta yega pa hasi e loke ku nos tin ku hasi afó. Ta p'esei e ministerio di SOW tambe tin mi atenshon ku nos tin ku kuminsá na struktur'é pa tur hende ku ta traha den e ministerio por haña e pas nesesario ku nan tin mester, anto pa asina nos por tin e trankilidat ku nos por traha yora i pa pafó. Eseinan tabata ta e puntonan ku ami a pone pa den e temporada ku ami lo ta sintá komo minister di labor. Señora, mi colega puntra awor ei tocante di e SG. Mi kier a mi kier a haci e pregunta na un otro manera. Nos tin un SG interino awor aki, toch? Ta klopt? Interino, si. Nos tin mag di sa con yama e SG interino? Bon, SG interino, wak, por ta ta bon pa mi splica con e structura di gobierno ta sinta den otro. Mescos cu bo tin minister, Nos tin, nos ta neem waar pa otro, bo ta e minister suplente. Den e ministerio di SOW tur hende tin un funshon, SG tin e funshon di SG. E ta in place, no tin un hende nombrá riba dje. Internamente nos tin un struktura, na momento ku SG no t'ei ken ta neem un warpe. Anto e persona ku den nos struktura ta indiká ken ta neem un warpe, e ta neem un war awor aki pa SG. Dus e ta un SG interino na mo di papia, òf no? No, e persona tin su funshon den e ministerio, anto tijdelijk e ta neem e functie waar. Oké, e ta waarnemend. E ta waarnemer di e functie. I riba tur nivel bo tin waarnemer. Pueblo di Kòrsou tin mag di sa ken ta su waarnemend SG? Mi no ta kere pueblo di Kòrsou ta pidi ken ta waarnemer di tur SG den tur ministerio. No, nos ta representá pueblo di Kòrsou, anto awor aki nos ta puntra pa pueblo di Kòrsou. Nos tin mag di sa ta ken? Sí, ama bin ta bisa kosnan interno, ami no ta esun ku ta sak'é afó. Mi a traha bintikuater aña den asuntunan di rekurso humano, dus mi sa kon esei ta bai. Étika di trabou ta ku kosnan interno ta keda interno. E loke ku e ministerio tin ku hasi ta presta servisio. SG ta un funshon protehá pa pueblo? E ta un kos geheimzinnig asina, VDC-achtig? No, na momento ku bo bira SG di kalke ministerio, bo tin ku pasa un betrouwbaarheidtoetsing. Dus mi sa ku esei ta nifiká ku e ta privilegiá tur empleado públiko na momento ku nan haña nan aanstelling, Nan ta haña nan aanstelling i nunka mi no a mira un besluit di nun empleado públiko den korant pa bisa ki tipo di funshon. Dus for di ami lo e no sali. Ok, señora, danki. Señora Minister, nos ta asina vervelu di riba e pregunta aki pasobra SOAB ta den tabata den problema masha masha grandi. P'esei nos eigenlijk ke sa di Minister pasobra tur e proyectonan awor aki ley di biyon e pensionado ke men tin hopi trabou pa SOAB pa e ministerio mes anto nos eigenlijk ke tende of scucha di Minister con ta para cu e situacion interno es mas ke SOAB ta awor aki den un posicion cu e por haci tur e proyectonan aki. P'esey nos ta puntra pa nos wak ken ta riba cua posicion pa nos mes por mira ok ken ta awor aki responsabel pa e trayectonan o e procesonan. P'esey nos ta asina vervelu. No, e no ta bay pa vervelu ni nada. Mi ta kere ta bon si Santa si prensa ke sa si e ministerio ta bin ta haciendo e trabounan cu e tin cu haci. Ken ta riba e puesto no ta relevante. Loke ta relevante ta si e ministerio ta bezig ta comply cu loke ke tin cu haci. E parti ta relevante. Nomber di hende, ken ta sinta, esey no ta algo relevante. Prensa, nos mag di pidi e nomber. Esey mi ke pa señora comprende. Nos prensa, nos tin derecho di sa ken ta goberna e pais aki. Mi no comprende cu señora no ta comprende nos responsabilidad. Señora no por ta protehando un SG. E no ta e no ta klòp, pero drechi pa nos, pasobra ta prensa ku ta hiba un periodismo di chupa lenga ta pone ku señora ku hasi kos di ku nos. Si nos tabatin un periodismo krítiko, ami ku Nelo no tabata e úniko dosnan ku ta hasi perfelo, pero awor e ta parse ku ta nos ta perfelo. Prensa tin derechi di eksigí di señora ku bisa nos ken ta nos SG interino òf kon ku señora ke yam'é. Señora ta hasiel e mas fásil pa nos so. Ma awe rohi pa Facebook. Tin minister ta mandi no ke bisa ta keda SK pasobra tin tambe titular. Bo a pone awor aki kaba. Señora mes ta roep e koke op af riba señora. Haci como bisa nos no keda SK no. Pasobra nos ta sali for nos paña sa ta kei. Pero e headline minister ta mandi no ke menciona nomber e ta bay clama kende lo bisa ay bisa minister bay casa bisa minister donder op. Kiko e señora ta haci awor aki? Señora mes ta roep e af riba señora. No ta problema. No. No ta problema, meneer Cooper, pero ami ta para pa e parti di, mi ta responsabel pa e ministerio, ami como minister ta responsabel pa e ministerio. Ke men ken ta sinta riba kua funshon aki ratu, mi tin ku draai uit un overzicht di mi personeelsopgave pa mi duna meneer Cooper, pasobra meneer Cooper tin derechi di sa ken ta sinta riba kua funshon. Dus kiko tin riba Facebook esei ta keda na meneer Cooper su responsabilidat. Ultimo pregunta. Señora ta bisa worde ku Kòrsou no por funshoná sin e servisio di e departamento di e ministerio SOAW. Awor, ta un sekreto públiko ku e servisio mes tampoko no ta funshonando optimal. Nos por konkluí fo'i djesei ku Kòrsou mes no ta funshonando optimal, lesa gobièrnu no ta funshonando optimal? Si, ami ta papia pa e ministerio di SOB, ta bisa mi bisa nos tin ku nos tin trabounan di hasi den e ministerio. Nos tin diferente keho ku nos ta risibí di e manera ku nos ta atendé ku nos siudadanonan ku ta bin buska servisio serka nos, anto riba esei nos tin ku traha. Dus den momentonan aki e ministerio tin ku versterk su mes pa e por duna e servisio ku ta verwagt di dje. Dus e parti ei ta loke ku mi por indiká, anto nos ta bin ta trahando riba dje pasobra nos tin un servisio ku nos tin ku duna i esei nos tin ku sòru pa pueblo di Kòrsou haña. Kòrsou ta funshonando optimal esei? Nos tin diferente reto den nos pais, pero mi ta kere nos tin ku atendé kada un di e retonan aki pa asina nos por tin ménos reto ku ta posibel.